Tere, mina olen Kersti. Ja täna me näitame, kuidas kõivata kurgi seemet. Mida me selleks vaja? Meil on selleks vaja kotte, vett, nuga, verikuliiti, substraati, seemneid ja küpriit. Kõige esimese asjana peamegi vaatama. Me oleme nuhaga lahti lõikanud endale substraadi ja me peame üle kontrollima selle niiskuse. See on piisavalt niiske siis, kui seda kogu suudes, siis ei lähe palline püsima. Ja mida sa teeme? Siis me võtame koti. See kott on umbes 8x8 suurusega ja me täidame selle. Ja ka samas jätame 1 cm suuruse lahe tipus, täis koti ei pane. Ja edasi? Siis on vaja võtta seeme. Täna umbes 1 cm sügavusele mõnda. Ja nii palju kui võimalik, siis koti keskele. Nii. Katsime seeme ära. Pärast seda tuleb siis kas kott katta kas perlikuliidiga. Või kui perlikuliiti ole, siis võib ka katta seda substraadiga, mida enne kasutasime. Ja peale seda, mis on? Siis on tarvis seda kasta, et ta jääks piisavalt niiske ja et oleks õiged kasutingimused. Ja veel mida on vaja? Meil läheb veel vaja ka etiketti. Etiketi peal on siis kirjas kurgisort ja kuupäev, millal me selle siis külpasime. Etiketti on vaja lisada veel ka kile. Et kile on vaja selleks, et see hoiaks aete uudis, kus me ei laseks kurgiseemel ära külmada. Tuleme siia selle ümber mässida ette vaatud. Võt nüüd on see valmis. Seda siis toimubki. Aitäh! Aitäh ja edu teile!